Thokozani, thokozani. Ngiyanibingelela namhlanje emakhosini. I'm greeting you all in the name of God, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Akwande. You are speaking to Mama uNkosazana. You are speaking to Umthunzi Wezwe. You are speaking to Umkhulu Langabi. You are speaking to Isanusi seZulu. Sanusi. Right. Like I said from the beginning, I had many requests ukuthi ake ngikhulume ngendaba zothando. Ngiqhubeke ngendaba zothando. Mkhulu, kwenzakalani mangabe abantu ababiziwe bexabana njalo nje, njalo nje kuyaxatshanwa? Omunye manje useze seyimisele etshwaleni, inkosi yami, kunzima. Omunye usethole i-boyfriend eceleni, nomunye wathola i-girlfriend eceleni. You're solving it in a wrong way. You are solving it in a wrong way. The best thing to do, the best thing to do when you fight and fight, you've got fights all the time, nibikile na? Angithi you date, after dating bese niyabona ukuthi hayi, ngathi siyezwana nalo muntu, siyathandana, siyezwana egazini nasembhedeni, uright. Umbheda nawo phela it counts, it counts. Kukhona abantu there are people that are sexually incompatible. Then if you are sexually incompatible to me, then there's a problem. They will uyabona, inkinga ukuthi the things that we're supposed to discuss about, we make them a taboo, and then we pray and pray, nihambe inyanga, kuthandazwe, kwenziwe. You also need to check the root cause of the problem. If you are sexually incompatible nomuntu, ayikho le nkukhu, ayikho, because what's going to happen, omunye uzohamba uyocheata, nawe uzohamba uyocheata, uzocheata with the weakest person that will pretend ukuthi wena uright during that time, ngoba angithi mani ngama-ex, omunye uyaxoxa ukuthi hey, mina owami ungenza ukuthi nokuthi, nowami ungenza ukuthi nokuthi. During that time nisaxoxelana, lo omusha will want to beat loya ama-points. Then ngokuhamba kwesikhathi abone ukuthi no, this is what the other ex was complaining about. So lana the best thing is know who you are, discover who you are first, because if you discover who you are, you will know how to live with the next person, because i-gift iyalimaza, guys, because ama-first days or ama-first years, you don't know who you are, you don't know who you are. You are angry, you are manipulative, you are being manipulated, you are manipulating, you are kuba ngathi uyahlanya. I went through that. Kuba ngathi you are crazy, kuba ngathi you are mentally, uba ngomunye umuntu nje. Nini nini uyakhala, wazi ukuthi ukhalelani, uyahlangahlangana nje, uvela uhlangahlangana. That as well kungamlimaza upartner ophila naye, especially mayengenalwazi lwegift. Kodwa phambili phambili, when you get to know who you are, when you get to understand who you are, then kuba lula, kuba lula, because kuna this thing yokuthi hey, siyaxabana, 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 umuntu asuke yena angazibheki ukuthi wenzani komunye umuntu. Umuntu asuke yena abe egocentric. You can be egocentric ngegift yakho, mina ngihamba namakhosi, mina ngiyinkosazana, ukhohlwe ukuthi that gift is not even yours. The gift is not yours, the gift is for you. You are only a body. Umlilo mina gets channeled, umlilo gets channeled through me. Uf, ba ba, ngubhodle abantu baphile, ngubhodle abantu bathola amathenda. So ukuba egocentric, high egocentrism yobizo, it's a problem to the next partner because you make the other partner feel inferior. Then nawe wena that is not gifted, wenza lo munye abambe kanzima, yonke into uyibamba kanzima, bese kodwa akhohle ukuthi akahambi yedwa, hamba namakhosi amaningi. Makuyikuthi unjengami, hamba namakhosi. Naye lophiwe akhohle ukuthi akahambi yedwa. High ego, high everything, ukukhukhumala, kungena self raising, avela abe yigwinya nje, bese lo munye afile. Lo fila lo uzohamba ayojola with the weakest girl, with the weakest girl. Angeke athole the stronger one because uzofuna ukufila lento lena, but nalapho angeke ajabule, never, angeke, uzofuna ngapha, angeke ajabule. So kufanele kube ne-understanding, lo ne-gift, kungabi ne-self raising yamagwinya. I-self raising yamagwinya mayingabi bikho, azazi ukuthi lolu bizo akulona lwakhe. Lolu bizo iy'ngilosi zingasiphuca noma inini, noma inini. Lento emnandi yokuthi sibone into zezwe thina izanusi, lento emnandi yokuthi sikuhlolele, sikufembe, sikwelaphe ngamehlo, uNkulunkulu angasiphuca yona noma inini. So it's not something to be ego centric about, ngoba kuma relationships omunye wakho uzozizwa sengathi yena, "Hayi man, ngibhakede musa, nginalutho." Naye angabe sabona ukuthi lo muntu lona usazidiscover, lo muntu lona yo naye ziyambuyela, ziyambuyela. Ngiyambona umuntu wami ubengenje, manje ngathi uyahlanya, uyahlanya phela lo muntu, mina ngishade nohlanya. You understand into enjalo? So kufanele nizibukisise lezo zinto lezo, ningagxili ey'ntweni zomoya kuphela. Be realistic, ungagxili ey'ntweni zomoya, because uma ugxila ey'ntweni zomoya kuphela, there will be a problem there. You will use umoya as an excuse, you will use umoya as an excuse. Fana nomuntu othi, "Hey mkhulu, hey, abave bengizondile abantu, abantu bayangizonda." Yes, ubizo luyakwenza uzondwe abantu, especially abantu abangenzi kahle, but many a times, yey, sorry, many a times if ungumntwana wegift, you get hated for nothing. Then you develop this thing yokuthi, "I'm retaliating, nami today ngiya-retaliate, angikhathele." Bese uretaliate to the wrong people, and then you're going to bleed on people that did not cut you. Fanele si-check ukuthi makuthiwa wena uzondwa ngabantu, emkhulu, mina ngizondwa abantu, ubenzeni laba bantu? How are you how do you relate? How do you reply them? How do you ujela kanjani nabo labo bantu, uze ubone wena ukuthi bayakuzonda? Chances are you are projecting to those people, because ubizo lubuhlungu, lwenza noma yini. Ubizo lwenza nje noma yini, lunjenge-leprosy, lunjengo-immuno deficiency disease. Any disease enza i-immune system yakho ibe low, anything can happen to you. Ungaphathwa i-flu, ungaphathwa nanoma yini nje ikulimaze. So fanele i-projectile behavior ibe noticed, because the gifted people during the first stages, during the stages where they don't understand themselves, it's very painful. So they project to the next person, and the next person osokola kakhulu, ohlala eseduze, is the spouse, is the spouse. And if there is no understanding between you and the spouse, then there will be a problem. Your spouse, whether it's a woman, a woman will go to a weaker man, a man will go to a weaker woman. Why? Because uzama ukubelonga. But now if it's someone who was destined for higher and challenging situations, exciting and challenging, uzoba bored le la oku-weak khona, very bored and miserable, very bored and miserable. So now we need to check all those things. Singablame ubizo all the time. The gift made me do it, the gift made me do it. No. Self introspection is the first thing ever. How are you treating the next person? Matthew 7 verse 12: treat other people as you would like to be treated by them. Yes, ubizo luyakwenza mani, nkosi yami, uvele hey, ube ngenye into manje, awusazazi, awusafuni umuntu, usufuna ukuba wedwa, awusafuni umlingani wakho, awusamfuni namhlanje, kusasa uyamfuna, namhlanje awumfuni. Mawungaka-align kahle, kuyenzeka lokho. So ake si-checkeni ukuthi, he mkhulu, oh nkosi yami, he mkhulu, mina nomuntu wami siyaxabana nje ama-fireworks, angisafuni ukuya endlini, sengize ngithole ne-girlfriend. Uyigwala, you are a coward. Awuyitholi i-girlfriend, awuyitholi i-boyfriend, you are a coward woman. Nihlala phansi, nilungise, nihambe niyophahla, nilungiselwe yonke into, niyaphahla, niyacela, niyahlanganiswa, ngoba before kuhlangana nina, sekuhlangene umoya oyingcwele kuqala, sekuhlangene iy'dalwa zakini kuqala. Those people are not fools, those people are not fools. They know why they linked you guys together, because manje there is a personality clash, bese wena, "The gift made me do it." No, let's not lie about the gift. Injalo, bantwana benkosi, ngithi awavuthe, kukhanye, kwande. Mangabe unomuntu wakho, hambani niyohlanganiswa ngendlela yakhona, hambani niyobikana ngendlela yakhona. Nikhumbule futhi ukuthi uthando lwegift kuba ngathi into engacacanga nje, abantu baze bathi, "Hayi bo sisi, umsaphi lo muntu? Ufunde phi? Unamalini? Uyini buti? Umsaphi lo muntu? Yini nje, yini?" Usuke wazi ukuthi leyo nto leyo ilungiswe emazulwini with a soul connection, and akekho umuntu ongayiqeda leyo nto leyo elungiswe emazulwini, akekho ongayiqeda, akekho. Ngiyabonga, akwande, kube kuhle, kube mhlophe, niphathane kahle guys, life is too short. Awa, ngiyabonga mina.